مامۆستا ماڵمسانیش ویزەر در حق زازاکی ده قسەی کرد ئەوڕۆزی ڕێینا هەتە وەقفە ئیسماعیل بێشکچیرە ونایە و پانەل ئامەیە ئۆرگانیزە کردش. Piştî lehçeya Kirmancî û Soranî lehçeya sêyê ya zimanê Kurdî ya ku vê gavê jî di warê rojnamevanî, çîrok û romanivîsiyê de jî tê bikaranîn lehçeya zazakî an jî kirmanckî ye. Dema em dibêjin kirmanckî mebest ji lehçeya zazakî ye ne kurmancî. Di heftê Nîsanê de li navenda lêkolînên zanistî ya İsmaîl Beşikçî de di heqê wêje an jî edebiyata kirmanckî de konferansek hat sazkirin. Mehmet Malmisani ji wekî lêkolînereke Kurd yê berhemdar e. Wî karê xwe doktorayê jî li ser beramberkirina her du lehçeyên Kurdî, kirmanckî û kurmancî kiriye. Ew niha jî li Zankuya Artukloyê di beşa Kurdnasiyê de kar dike. 1856 ê seran de zazakî ser û yoxebata eybî û zazakî tan çî niştî, kurmanckî jî kirda sîzî niştî. û nê tercüme ver tercüme Rusî kerdî, dima tercüme Almankî kerdî û neşr kerdî. Petersburg mezin Rusya'da, yo Demetravan Leningrad, nikavan Petersburg. Deniz Gündüz jî pisporekî yê zimannasiyê ye. Wî gramera zazakî jî nivîsiya û çend roman û pirtûkên wî yên bi zazakî an jê kirmanckî hatine weşandin jî hene. Ma eşkenê edebiyatı kirmanckî bir kere di beş, yani bini di devreyan de binexnerê. Devreyo verin masê devreyo klasik eşkenê name bir kere. Mamostayê bas kerdibî 1890 Mela Ahmedê Xasî kitabı verenê kirmanckî nûştibî, Mevlid nûştibî. Van her du pisporan di warê edebiyata kirmanckî de agadariyên gelek hêja di konferansa edebiyata kirmanckî de pêşkêş kirin. Eleqeyeke baş û berbiçav ji vê konferansa mifadar re jî hebû. Niha mamosta em îro li vê derê konferansek derbarê kirmanckî lehçeya ku piştî Soranî û kirmancî gelek berbelav di nav Kurda de lê mixabin ji gelek aliya ve qedrê wê hêjaiya wê nayê zanî îro konferansek bi vê rengî li ser edebiyata kirmanckî tê saz kirin. Em dixwazin bi kurtasî dîtinê cenabê te di heqê naveroka vê konferansê de yanî edebiyata kirmanckî rewşa wê çawa ne û pêwîstî bi çi heye di vê Kurd li beramberî vî lehçeyê zimanê xwe çawa hewl bidin. Edebiyat kurmançki gore kurmancı o mavaja soranı kurmanca ceri nevenu meydan yani nevenu nüşteni le reynajı gore ki imkanı xutayı mavaja engel xut zede nikayo alaka o weş esto o nüştogma her ki şunu ben zede na lehçede gore kurmancı soran ta problemi o zede Kirmanckî zêdê Kirmanckî binê mavajî yew het dimen yew koşê dimen do gorîne ma zê numune mesela Soranî û kurmancî kitabî ene açarnayış ma ben xwe di kitaban açarnenê lê Kirmanckî re zêdê xebera kesin nibene yani Kirmanckî mavajî edebiyat Kirmanckî re numune ne açar kurmancî ya ji Soranî yani mavajî newê ama meydan lê rêna jî yew heyecan û weş yew mavajî hareket û weş yew enerjî û weş Kirmanckî de est o edebiyat Kirmanckî de est o û mavajî yew oy xwe jî viraziyo yani yew derdorê edebiyatı mavajî derdorê entelektüelî Kirmanckî jî viraziyo tecrübe xwe jî tecrübe nûştişî Kirmanckî jî gore kurmancı o Soranî binê ferq yani ayara sey numune yo numune ku başo tena seba Kurdini seba edebiyat Kurdini dünya dici mavajî zuaneki wayri devletini zuaneki vera vin biyayşi şone seba ina yo numune ku başo nüştişi Kirmanckî û edebiyat Kirmanckî. Başa derbarê hejmara roman û çîrokên kirmanckî de em dikarin hejmarekê bidin yani va salên dawiyê çi qat geçan. Seran dawiyan dahtan 2050 eğer şaşme ba Hirisu Çar kitabı hikaye
hikaye Kırmançki. Şiir herhalde çevresi hire belki ne zedi be. Yani mabinin çevresi pancastı. Romanji hatta euro yevendes roman amen nüştiş. Le nüştiş şarkı şunu zedi ben. Yani teyna mavacini babetan deni le euro ma eşkeni vacip panseyra zedi. Mabinin panseyo şes zedi. Kitabı Kırmançki este ame veşenayış. O herkes şunu ivmeci mavacı o ikici zedi ben. Yani herkes şunu humari kitaban zedi ben o. Rojname ku var? Rojname ji vecini gege vecini yani gore şertani Türkiye gore şertani Kürdistan'ı vurunu mesela mavacı eğer vakti şerti baş be rojname vecini ama ne kadar zafir rojname ame gureteni televizyon mesela abi be ame gureteni kovar vecini euro vate khora vecine devam kene şevçila reyna vecina wendekare artukli euro veteni devam kene yani yo mavaji xoverdaş yo hareket estuma eşken munavaji Cihdaxiye ku gerne de aste lekulin û mereqê de bi wekî komelgeya Kurd bi awakî giştî ne aşnayê lehçeyên dî yê zimanê xwe ye. Mirov dikare tinê bi aşnabûna guhî jî Kurdek dikare her sê lehçeyên sereke yên Kurdî gelek hêsan tê bigihî û fêm bike. Lehçeya Zazakî an jî Kirmançkî jî piçekê sêwî an jî bêxwedî maye. Weke Kurmancî û Sûranî nebûye xwedanê lîteratûreke mezin û berbelav. Lê divê em jî bîr nekin ji aliyekê ev lehçeya Kurdî li çiya îzole maye, di heman demê de rayê orjînal yê Kurdiyê jî parastiye. Bi milyonan Kurdên ku bi vê lehçeyê qise dikin jî hene. Roman, çîrok, pirtûkên lêkolînan û rojname jî bi vê lehçeyê derdikevin. Divê ku melgeya Kurd bi awayeke giştî li vê lehçeya xwe ya sewîmayî jî xwedî derbikeve. Mehmed Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.